Tuáñttu zodi sóiyi adot táke de óite óile musolmanolla, tui hámaka e bídiyo ibá nosaiyóre nofaríba, hás gorí ekká gorí lamba óileyo e bídiyo ibá hámaka guñça saiyó, beca beci hóraf hotá ókkol hoiyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó Ruáingga zati báiyain ókkol, báiyain ókkol, bekkún gom asó bóli acá gorír. Alhamdulillah, gom así. Ji hás goríyaré onorár muúntu endilla kessú zoruriya bídiyo loiyaré házir óiyi de. Báiyain de, cúruttu lóti céc foijjonto bídiyo gínoré soódde óile kessú ibrit hásil gorí fariba. Yar baade zibá niki terrorist RSO group asé, Ruáingga koumolla átiyar dóijje bóli hoiyaré, aijja nizor koumoré, nizor báiyaindóre zulum goríbolla uiththé de yíanoré dahásar. Ótolla hoóidde báiyain ókkol, bídiyo gínoré hámaka share goríba, fottí zone sai baade ar uggúa báiyaindóre sai faribólla mouka gorí do. Ar ze báiyainde bídiyo saade fura duniyar muúntu ek abasor sáñte bídiyo tuliyaré onorár muúntu share goijjé, héndilla onorá yó saade bídiyo gínoré share goró. Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja 4 tarík, 4 tarík, 5 mac, 2026. Añára Ruáingga kemfor moidde hon hotá hon bóli hoilé, ziín niki RSO asé, RSO ye añáráre yar ageyó zulum goijjíl, ehóno zulum gorér, ehóno añárar maa boinaindór izzot félar. Hás gorí arekkán hon hotá hoitó saidde hoilé, ei ziín niki RSO bóli hoó, unór bisar añára Bangladec sorkarottú sai, ar pablikottú sai. Arekkán hotá, hon hotá bóli hoilé, yían niki 27 tarík 4 mac 2026, Nilattú añárar ARSA mujahéd Arkanor zobinor mazé maa boinaindór bodola loibolla bóliyoré, ze maa boinaindóre zulum goijjé, Mog bagi terrorist, ar zun Bormar sorkare añárar maa boinaindóre zulum goijjé, unór bodola loibolla bóliyoré, ziín niki Arkanor zobinor mazé mujahéd, ARSA mujahéd, Arkanor zobinor mazé bodola loibolla zar. Unóre edde mazé dóriyoré, kidnap gorí, kessú manúic mari félaiye hoóde fúna zar, ar kessú manúic zeñta raikké hoóde fúna zar, iín base ne no base biccác nái. Hás gorí añára e bisargán Bangladecor sorkarottú óite Bangladecor zonogonottú añára e bisargán sai. Onorá bisar soóne? Onorá bisar soóne? Onorá bisar soóne? Warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja cómbar 5 mac 4 tarík, tóile 2026. Bangladecor sorkar zibá niki fotón montiri asé, ibá óite ibár matahati zedún asé, duniyar kuna bokuna zedún manúic ól asé, añárálla ador muhábbot gorédde manúic itaráre añára e hotáganor bisar saádde. 27 tarík, 4 mac 27 tarík, 2026or mazé RSO ye zibá ARSAr fuain fañssúa fuaré háñzai félaiyé dé, e hotárgan bisargán añára saár. Añára bisar saár. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026, aijjar din óilde cómbaror din. Añára ekkán duniyar hañsé, hás gorí añára Bangladecor sorkaror hañsé, añára ekkán bisar saidde, añárar hodún nojuwan báiyain Arkanor zominor mazé añárar maa boinaindóre zulum goijjé dé Mog bagi sorkare, híine sáde bodolalla zadde héçe. Toi RSOr fuainde sáde añárar juwan báiyaindóre dóriye sáde bicí nirzaton, bicí zulum ókkol goijjé. Thík asé. Toi híin uggúa gañththá sáde sur gorí diyé, híbattú sáde kessú karguzari loi dé héçe, RSOr fuainde illa zulum goijjé dé, ze fuainde ze zulum ín añárar juwan báiyaindóre goijjé, híla goitté goitté añárar Rohingya koumottú ar to añárar báiyain híinoré RSOr fuainde zulum gorédde, aijjó ítara hondilla zulum goré hoilé obordac gorí. Yáni bordac gorí no fare hon zulum gorér. Hé hísabe añára sáde toi tamam Bangladecor sorkarottú óite añára ei bisargán saidde. Ze zulum ín gorér, añára Rohingya koum ar hé zulum ín añára ar bordac gorí no farir. Añára Bangladec sorkarottú óite añára Rohingya ziín lidar ókkol asé, híinottú añára ei bisargán saidde. Warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026, añára Bangladecor sorkarottú óite fura duniyattú e bisargán saidde. 27 tarík, 4 mac, 2026or mazé ze añárar ARSAr báiyain dóijje RSOr fuainde. Toi e bisargán añára fura duniyaittú de Bangladecor sorkarottú saidde ki buli hoilé añárar zun niki ARSAr báiyain asé, taráre RSO ye Aró sur zun asé, iín dóriyóre becá-becí zulum ókkol gorér. Te zibá niki añárar ARSAr báiyain hókolla buliyóre zibá niki ham gorér, tará hókolla ham gorér de yían cóire fariyóre bade añára zun niki hókolla ham gorér, itaráre beci ottacár ókkol gorér. Te inde asé Mog bagi loiyóre uggúa. Ítara Mog bagittú WI ókkol aníyore kemfor mazé fura Bangladecór kuna kuna ítara supply ókkol goré. Te añára fura duniyaittú e bisargán saidde añára zoldittú zoldi añárar báiyain ziín niki ARSAr átor mazé dóra bondi asé, tarár bisar añára fura duniyaittú sai. Ziín niki ARSAr báiyain ARSAye bondi gorí raikké, iínor bisar Bangladecór sorkarottú edde Bangladecór fodánmontri Tarek Rohmanottú añára e bisargán sai. Añára e bisargán sai né de? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. Añára solilla Ruáingaré bisar didde, añára Bangladec sorkaroré bisar didde, añárar hodún Arkanor zobinor mazé maa boinor hókolla zadde hodún ARSAr báiyaindóre Nilar dhoinda hottú, gáttú faradde zulam mazé ARSAr fuainde aiyóre, añárar hodún mujahed ARSAr báiyaindóre, suk tuk bañdíyore, át théng bañdíyore, noborot gorí hoóikka loi giyói. Ín tiggúa gañiththá zulúm háiyore Bangladecór zobinor mazé aiccé dé, Bangladecór zobinor mazé foóñiccé goi, yián sulat añára zaiyóre fusár loidde. Onorár hon hálot óiye dé, añára zeto fusár loiyí, te ítara hoódde añáráre ARSAr fuainde kidnap goijjé dé, añáráre ARSAr fuainde loi giyé dé. Te eilla hoiyóre añára zeto hotá gán hoiyé, añára solilla Ruáinga bútottu zuún añárar maa boinor hókolla zar, uúnore ARSAr fuainde añáráre eilla gorí zulúm gorédde, añára zulúm iínoré honó hálote bordac nogoijjúm. Onorá yó añára Bangladec sorkarottú bisar sai. Añára solilla manúic beggúnottú bisar sai. Añára dece bidece murubbi ól asé dé uúnottú bisar sai. Añára honó hálotor mazé ARSAye añáráre gorédde zulúm iín añára bordac nogoijjúm. Honó hálotor mazé añára ARSA loiyóre e zulúm iínor bodola onoráttu sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2021. Ziín niki añárar Ruáinga báiyain nozon ARSAr fuainde dhiyar mazé táke dé, ítara añárar Ruáinga nozon báiyain dóri felaiyé. Ítararé bicí nijjaton gorédde hétolla bóli añára Bangladec sorkaroré saádde, fura koumor hañsé de asé bisargán saidde. Ítara de asé Mog bagi loi aró ítara loi eggúa de hétolla bóli tebel, ítara loi Mog bagi loi eggúa de hétolla bóli ítara tebel códuri gorédde, tebel códuri gorédde dhiya zibá asé íbar mazé ítara táke. Mog bagi loi aró mili zuli aró ítara ki goré, tebel códuri ókkol goré. Toi híattú de asé añárar Ruáinga nowa báiyain ítara dóri felaiyé. Dóri aró de asé becá beci nijjaton ókkol gorédde yíanolla bóli Bangladecór sorkar zibá Tarek Rohman asé, ítarar hañsé adde Bangladecór sorkar ziín asé, ítarar hañsé añára bisargán saidde. Onorá beggúne bisar soó né? Onorá soódde? Añárar nowa báiyain ARSAr fuainde dóri aró nijjaton gorédde yíanolla bóli bisar soódde né? Bisar hattú soódde? Onorá bisar hattú soódde? Añárar Bangladec sorkar zibá Tarek Rohman asé, ítattú añára e bisargán saidde. Añára zibá niki nowa báiyain, Ruáinga báiyain, mozolum báiyain dóri ARSAr maincé dóri aró de asé dhiyar mazé becá beci zulúm gorédde yíanolla bóli añára e bisargán saidde. Toi hé ítara de asé ziín Bangladecór giya Mog bagi ókkol asé, ziín Arkan Army asé, íba loi de asé ítara de asé íba loi aró tebel códuri gorédde yíanolla bóli ARSA loi aró ítara loi gom. Bangladecór zaha zaha kuna kuna de asé teblet ókkol ARSAr fuain loi aró de asé ziín bagi asé tará loi de asé ar teblet ókkol foóñsa. Yíanolla bóli de asé añára ziín nowa báiyain ókkol ítara naákot mazé zulúm gorí aró de asé, dhiya zibá asé, dhiya íba mazé loi zai aró becá beci zulúm ókkol gorér. Hé báiyain yíanolla bóli añára beggúne bisar sai né? Añára fura duniyait beggúne bisar sai né? Aijja 4 tarík, 5 mac, 2021. Ziín niki añárar Rohingya bái ain nozon RSO fuainde dhiyar mazé táke de, ítara añárar Rohingya nozon bái ain dóri felaiyé. Ítarare bicí nijjaton gorédde hétolla bóli añára Bangladec sorkarore saádde ba fura koumor hañsé de asé bisargán saidde. Ítara de asé Mog bagile aró ítara loi eggúa de hétolla bóli tebelor, ítara loi Mog bagile eggúa de hétolla bóli ítara tebelor códuri gorédde, tebelor códuri gorédde dhiya zibá asé íbar mazé ítara táke. Mog bagile aró mili zuli aró ítara ki goré, tebelor códuri ókkol goré. Toi híattú de asé añárar Rohingya nowa bái ain ítara dóri felaiyé. Dóri aró de asé beca beci nijjaton ókkol gorédde yíanolla bóli Bangladecor sorkar zibá Tarek Zia, Tarek Rahman asé, ítar hañsé adde Bangladecor sorkar ziín asé, ítarar hañsé añára bisargán saidde. Onorá beggúne bisar soó né? Onorá soódde? Añárar nowa bái ain RSO fuainde dóri aró nijjaton gorédde yíanolla bóli bisar soódde né? Bisar hattú soódde? Onorá bisar hattú soódde? Añára Bangladec sorkar zibá Tarek Rahman asé, ítattú añára e bisargán saidde. Añára zibá niki nowa bái ain, Rohingya bái ain, mozolum bái ain dóri RSO maincé dóri aró de asé dhiyar mazé beca beci zulum gorédde yíanolla bóli añára e bisargán saidde. Toi hé ítara de asé ziín Bangladecor giya Mog bagi ókkol asé, ziín Arkan Army asé, íba loi de asé ítara de asé íba loi aró tebelor códuri gorédde yíanolla bóli RSO loi aró ítara loi gom. Bangladecor zaha zaha kuna kuna de asé tebelor ókkol RSO fuain loi aró de asé ziín bagi asé tará loi de asé ar tebelor ókkol foóñsa. Yíanolla bóli de asé añára ziín nowa bái ain ókkol ítara na kotó mazé zulum gorí aró de asé, dhiya zibá asé, dhiya íba mazé loi zai aró zulum, beca beci zulum ókkol gorér. Hé bái ain yíanolla bóli añára beggúne bisar sai né? Añára fura duniyait beggúne bisar sai né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 4 tarík, 5 mac, 2026. Gelde macor 27 taríkka Nilar Fudda Kuttu ziyán gáñt asé, híanottú añárar hudún Rohingya nojuwan bái ain Arkanor zominor mazé añárar maa boinor bodola loi de héçe hudún RSO bái ain de guli dóriyaré añárar bái ain híinoré, Rohingya bái ain híinoré, nojuwan bái ain híinoré hoçé kidnap gorí felaiyé. Hén tuggúa bái, gáitta bái uggúa sur gorí diya faijjé. Toi aij foijjonto añárar Rohingya nojuwan bái ain híinor hóbor no fair. E bisargán añára fura duniyaittú Bangladec sorkarottú sair. Onorá soó né? Onorá soó né? Yá baade añáráre RSO ye zulum goitté goitté zulum iín añárattún ar bordac no óiyer. Añára ar bordac no goijjum. Iín RSO ye zulum gorédde híinor bisar onorá soó né? Onorá Bangladec sorkarottú sára duniyaittú bisar iín soó né? RSO r bisar iín soó né? RSO ye zulum gorédde híinor bisar soó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde 4 tarík, 5 mac, 2026. Añára beggíne ekkeda duniyattún bisar saidde, hás gorí Bangladecor sorkaror torfottún, Bangladecor sorkarottún bisar sair. Añárar hodún Rohingya zati Nilar Fudda Kuttu Arkanot zadde héçe, añárar maa boinaindor zulumor bodola loibolla zadde héçe, uggúa RSO r faáthi bái ainde, añára hodún Rohingya zatir bái ain, Rohingya zatir maa bala, maa boinaindor bodola loibolla zadde héçe, tará dóri atkai felaiyé. Bicí zai zulum gorédde hían añára fúinni, BDB r torfo, BDB r sáñte añára hían zainní fúinni. Ye mamalagan óilde 27 tarík, 4 mac, 2026 or gothona. Añára beggúne yían Bangladecor sorkaror torfottún bisar saidde, ye Rohingya bái aindóre RSO r faáthi ókkole atkai raikké, yían uddár goríbolla bóli añára bisar sair. Hé bisargán onorá beggúne soó. Hé hísabe añára hás gorí onuród gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. 40 lak Rohingyar bútottún hoggúa murubbiye onorá 40 lak Rohingyare ki hoitó sar, onorá ekká gorí fúni sóiya. RSO ókkole ze zulúm ín gorér fura Ruáingga koumoré, ARSAr nojuwan sáñti ókkolóre dóri dóri kiyóre itará añzai feler. Duniyaittún mari feler. Iín honó hálotot añára bordac nogoríyum. Ze zulúm ín gorér, honó hálotot ARSO-ye gorédde zulúm honó hálotot añára fura Ruáinggaye maf nogoríyum. Dubar tinbar gorí hoó. ARSO-ye gorédde zulúm ín añára fura Ruáinggaye honó hálotot maf nogoríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 4 tarík, 5 mac, 2026. 40 lak Ruáinggar bútottún hoggúa murubbiye onorá 40 lak Ruáinggaré ki hoitó sár, onorá ekká gorí fúni sóiya. ARSO ókkole ze zulúm ín gorér fura Ruáingga koumoré, ARSA-r nojuwan sáñti ókkolóre dóri dóri diyóre itará añzái feler. Duniyaittún mari féler. Iín honó hálotot añára bordac nogoríyum. Ze zulúm ín gorér, honó hálotot ARSO-ye gorédde zulúm honó hálotot añára fura Ruáinggaye maf nogoríyum. Dubar tinbar gorí hoó. ARSO-ye gorédde zulúm ín añára fura Ruáinggaye honó hálotot maf nogoríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya óilde 4 tarík, 5 mac, 2026. Te añára ekkán VDP loiyóre de asé házir óidde ki buli hoité gile, goto macor 27 taríkka hodún ARSA-r báiyaindóre, ARSO-r báiyainde kidnap goríyóre zulúm gorédde hotáganor añára Bangladecór sórkarottú uddú sára duniyaittún bicár sai. Barakatuhu. Añárar hodún báiyain, ARSA-r báiyain, mujahid ól, koumor lai bóliyóre bálai goríbolla, koumor bálai goríbolla tíya de hodún manúic Arkanot musolmanoré, Ruáinggaré zulúm goijjé dé hínor bodola loibolla bóli Arkanot zadde éçe. Aró surfuaindé dóriyóre ki báiyaindóre ki mari félaiyé né, ki Mog bagiré gosái diyé hoói nofarir. Yíanor bisár añára fura sórkarottún ar fura Ruáinggattún e bisárgán sai. Aijja Mer 4 tarík 2026, añára ekkán hotá loi házir óiyi, ziyán niki añárar ARSA-r báiyain hodún Arkanor mazé maa bóinaindór bodola loibolla zadde héçe, ARSO-r báiyainde bon gorí félaiyé. Héntu kessú manúic moijjé hoódde fúnir, mari félaiyé hoódde fúnir, ar kessú basi asé hoódde fúnir. Ziín dóijjil héçe bútottu ezzon gáñitta uggúa ki gorí aigiyói, sur gorí aigiyói, híbattú añára mouzu bani faiyí. Hé hísafe añára koume, Ruáingga koume, e zulúm iínoré ar bordac nogoríyum, bordac, tuáñra keén hoó ze? Bordac nogorí. Añára yiánoré bordac nogorí. Ar Bangladecór focásonottú óite ar Ruáinggar zedún organization asé, politic gorédde báiyain asé, ítarattú añára yián bisar sair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. 27 tarík 4 macor mazé añárar nozon ARSA-r báiyaindóre Bormár mazé añárar maa bóinaindór bodola loibolla zadde thaimot ARSO ókkole dóriyóre gaib gorí félaiyé, bicí zulúm askar ókkol gorér taráre. Toi tarár aij foijjonto hóbor nái. Añára tarár hóbor nofaidde yíanolla bóliyóre añára Ruáingga komitir torfóttun Ruáingga pablik ókkole Bangladecór sórkar óite ar añárar Ruáingga zedún lidar asé, iín beggúnottún añára e bisárgán saidde. Onorá bisár soóne de? Onorá bisár soóne de? Ze hodún añárar ARSA-r báiyain ARSO ókkole gaib gorí rakí diyé, aij foijjonto eri nodé. E báiyain asé né nái añára hoói nofarí. Añára iín bisár saidde, onorá bisár soóne de? Añára Bangladecór sórkar Ar Ruáingar dec bidecór mazé zedún lidar ókkol asé, iín bekkúnor fokkóttun añára e bisargán saidde ze hodún ARSAr báiyaindóre gaib gorí raikké, e báiyaindór bisargán saidde. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. Añára Bangladecór sorkarottú ekkán bisar sair, duniyaittú ekkán bisar sair. Añárar fuainún, añárar bái boináinún Arkanor mazé maa boinor bodola loibolla zadde eçé. Hotóttu dóri dóriyoré Arusor fuainde añzai felaiyé. Te añára zoldittú zoldi añárar fuainún añára ziyata sai. Te añára duniyaittú bisar sai. Añára Bangladecór sorkarottú bisar sai. Te 27 taríkka hodún nozon ARSAr fuain, Arusor fuainde añzai felaiyé. Bái boináin ki zane asé né nái, añára nozaní, añára zane, onoráttu ferok sai. Yar age yó hodún dóriyoré añzai felaiyé. Añára hín onoráttu ziyata ferok sai. Añára duniyaittú bisar sai, Bangladecór sorkarottú bisar sai. Añára hát zur gorí onoráre hoóidde. Añárar bái boináin hoçé añzai felaiyé añára nozaní. Añárar bái boináin hoçé lukai felaiyé añára nozaní. Añára onoráttu bisar sai. Añára kemfor mazé añára Arusu nosai. Añára kemfor mazé añára Arusu nosai. Onorá yíanor bisar soó né? Bisar sai. Onorá yíanor